ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen kami. Jumpa ka kita i bas Digital Ministry-ta, Renungen Pagita. Kekelengen ni Tuhan, ope denga kita ngelakoken kerina aktivitasta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 184. Yesus Tuhanku, njaminisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna. Meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengendesenku rasa lalap. Temani aku, o Penampat. Kekelengen ni Tuhan, si menjadi bahan renungenta i bas erpagi-pagi enda terbuat i bas kitab Sefanya 3 ayat 17 seh 18. Bagenda kata Dibata, "Tuhan Dibatandu ras kam kap. KuasaNa mereken kemenangen man bandu. Ngena ateNa kam dingen i bas keleng ateNa iberekenNa bandu nggeluh si mbaru. Rende dingen ermeriah ukur Ia erkiteken kam. Bali riahna ras kalak i bas pesta," nina Tuhan. "Kerina si suan enggo Kupepulung, enggo Kuambekken si erbanca akapndu mela." Bagenda kata Dibata. Shalom, kekelengen ni Tuhan. Uga beritata i bas wari enda? Ya, kita jumpa i bas renungen pagita enda. Ya, kekelengen ni Tuhan, si menjadi temata, emkap Tuhan Dibatandu ras kam kap. Ya. Jadi, kekelengen ni Tuhan, teklah kita bahwa bagi si tersurat i bas Sefanya 3 enda, ikatakenna Tuhan Dibatandu ras kam kap. Ya. Enda me sada jaminen selaku kita kalak si erkemalangen man Tuhan. Bage pe kekelengen ni Tuhan, apa yang menjadi persoalenna i bas paksa si genduari enda? Janah kai kin si jadi pergumulenta i bas paksa genduari enda, adi Dibata ras kita kap? Ya. Sanga kam latih, iberekenNa gegeh man bandu. Sanga kam sakit, ipepalemNa kam. Sangana tempa-tempa iakapndu la lit dalan nari pulah, iberekenNa serpang pulah man bandu. Jadi apalagi yang membuat kita la ngataken bujur man Tuhan? Kekelengen ni Tuhan, i bas wari si sendah enda, emkap sada pergegeh nandangi kita. Ya. E me kehebaten Tuhan i bas Ia engkawali kita. Luar biasa kal kekelengen ni Tuhan. Ya. I bas Ia tetap nemani kegeluhenta. Ya. Ngena ateNa kam dingen i bas keleng ateNa iberekenNa bandu kegeluhen si mbaru. Ada pengorbanan yang Tuhan berikan. Perban keleng kal ateNa kita kerina. Labo perban kinibujurenta, labo perban kebeluhenta, tapi si enda kerina perban lias ateNa dingen pengorbanan yang mau Tuhan idah tah pe cidahken nandangi kita kerina. Bage pe kekelengen ni Tuhan ilanjutken i bas ayat seterusna, "Rende dingen ermeriah ukur Ia erkiteken kam." Adi kita nggeluh i bas kegeluhen si pentar, tentu meriah kal iakap Tuhan. Tentu malem kal iakap Dibata, ngidah-ngidah kita anak-anakNa ngikutken ajarNa. E maka kekelengen ni Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta, mungkin maun-maun siakap tempa Dibata enda ndauh ras kita. Mungkin kita merasa doa kita belum dijawab Tuhan. Atau i bas paksa genduari enda kita lit i bas sada sakit pinakit. Kita sudah mencoba berbagai cara, tapi Tuhan belum sembuhkan. E kerina kekelengen ni Tuhan, sada proses si ibereken Tuhan nandangi kita. Ya. Apakah kita tetap setia i bas kinitekenta? Ataukah kita mundur i bas kerina kinitekenta? I bas kai si enggo ibereken Tuhan nandangi kita, sada jaminan man banta kekelengen ni Tuhan. Marilah, radu ras kita kerina. Mari kita tetap erkemalangen man Tuhan. Kai si enggo ikatakenNa, kai si enggo tersurat i bas Pustaka Si Badia enda, mereken kemenangen nandangi kita. IkatakenNa bali riahna ras kalak si bas pesta. Kerina si suan enggo Kupepulung, enggo Kuambekken si erbanca akapndu mela. Kita tidak akan pernah dipermalukan Tuhan ketika kita tetap mengandalkan Dia. Kita hidup di dalam sebuah perlombaan, kekelengen ni Tuhan. E maka i bas kita berlomba mempertahankan kinitekenta, perlu kita tetap mengandalkan Tuhan. Perlu kita tetap meteruk ukur i adep-adepen Tuhan. Lakoken kerina si ngena ateNa, janah sada nari kekelengen ni Tuhan si menjadi poin penting i bas kegeluhenta. Uga gia beratna perbeben i bas kegeluhenta, teklah kam, Dibata labo erbanca kam mela, tapi Dibata si mereken serpang pulah nandangi kam. Dibata si mereken gegeh nandangi kam. Labo pernah sekali pe ibahanNa kita mela. E maka, la lit nari dalanna kita la ngataken bujur man baNa. Mari kita berproses di dalam Tuhan, janah marilah kita tetap megegeh i bas Tuhan. Ia si mereken gegeh kengasupen nandangi kita kerina, janah Dibata si masu-masu kataNa, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 187. Mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas keleng atendu si tetap nemani kegeluhen kami, maka i bas jam erpagi-pagi enda pe Tuhan, ipemedakndu kami kerinana, janah berekenndu ka kami kesempaten guna megiken kerna katandu. Bahanlah Tuhan kerna kata si enggo ibegiken kami, banci turah dingen erbuah i bas kegeluhen kami, janah ernanam nandangi sekelewet kami, Bapa. Bage pe Tuhan, ajari kami, Bapa, segelahna tek kami i bas kerina erbage-bage dampar kegeluhen kami, i bas erbage-bage pergumulen kami, Tuhan. Tek kami maka Kam, Tuhan, si mereken kemenangen nandangi kami. Kam, Tuhan, si mereken gegeh nandangi kami. Kam, Tuhan, si mereken kepentaren nandangi kami. Segelahna i bas kerina kiniseran kami pe, Tuhan, tetap ngasup kami ngataken bujur man bandu. Mungkin, Tuhan, i bas paksa genduari enda, perpulungenndu lit i bas pergumulen ekonomi. Tuhan, bereken pemulihen i bas ekonomina, Bapa. Kam, Tuhan, si mereken rejeki si mengalir bagaikan sungai. Bage pe, Tuhan, mungkin i bas paksa genduari enda lit perpulungenndu i bas sakit pinakit. Dudurken tanNdu si melias, Tuhan. Angkat kerina sakit pinakitna, Tuhan. Pepalem ia, Bapa. Bage pe, Tuhan, Kam si mereken tambar si mehulina nandangi kerina perpulungenndu, nandangi kerina usaha-usaha si nilakokenna pe, Tuhan, Kam si mereken hasil si mehulina. Bage pe, Tuhan, nandangi kerina perpulungenndu, adi i bas paksa genduari enda lit i bas perbeben kurang keharmonisen i tengah jabu. Tuhan, Kam si mpersadaken arihna. Kam, Tuhan, si ngajari ia segelahna ngasup ia sikeleng-kelengen, Bapa. Bage pe, Tuhan, nandangi kerina anak-anak seisi jabu kami, iserahken kami ku bas tan Tuhan saja. Segelahna Kam tetap si ngkawali seisi jabu kami. Kam, Tuhan, tetap si mereken kesehaten nandangi seisi jabu kami, kemalemen ate, keriahen ukur. Ntah kai gia jadi sura-sura nandangi kerina perpulungenndu, Bapa. Jamah kerina, Tuhan, bereken si mehulina nandangi perpulungen Tuhan. Bage pe, Bapa, i bas sada wari enda ibentasi kami. Kamlah, Tuhan, si mereken kami kepentaren i bas kami mentasi wari-wari kami. I bas kerina aktivitas-aktivitas kami pe, Bapa, Kamlah si tetap mengkawali kami. Bage pe, Tuhan, nandangi tim IT kami, Tuhan. Berekenlah kesehaten nandangi ia kerinana. Segelahna pe ia lebih semangat, Tuhan, i bas menyediakan media guna kami megiken kerna kataNdu i bas jam erpagi-pagi. Bage pe, Tuhan, nandangi kerina perpulungenndu rikutken serayanndu si lit i bas Bukit Raya enda pe, Bapa, Kamlah, Tuhan, tetap si nemani. Kam, Tuhan, si mereken hikmat kepentaren segelahna ia pe banci ngaturken kerinana alu mehuli, Bapa. Bage pe, Tuhan, mbue dosa pelanggaran si ibahan kami, baik sengaja ntah pe la sengaja. Kam, Tuhan, si menghapuskensa, segelah la terhalang pasu-pasu Tuhan si atena idudurkenna kempak kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin.